Racida, usiɣ-d di Buzgan. Usiɣ-d ar dagi tmeɣra, l'édition tis xemsa i tmeɣra ubernus i Ɛasi Yusef Ḥali Ɛli. Donc xeddmeɣ tament, xeddmeɣ ṣṣabun s tament akked zzit. Akkagi, tigini sans les huiles essentielles, tigi sɛant les huiles essentielles. Donc xeddmeɣ diɣen chocolat, xeddmeɣ les sticks, xeddmeɣ les bougies anti-moustiques, en même temps bougies parfumées. Spécialement, bɣiɣ ad hedreɣ ɣef chocolat-yagini, aṭas i tt-id-icekkren lɣaci. Donc tagi chocolat-yagini tesɛa chocolat noir, tesɛa le miel, tesɛa les fruits secs. Donc tagini telha, tẓam les chocolats noirs, tekkes le stress, elle donne de l'énergie. En même temps, llan f acu i yi-pusin ad xedmeɣ chocolat-agi, donc sɛiɣ tament. En même temps, aṭas les parents d'élèves i yi-d-icektan, comme quoi arraw-nsen ur setten ara ṣṣbeḥ. Donc après, mi ara d-taweḍ 9 d 10, ttfibliyen warraw-nsen. Donc tagini, au lieu, par exemple, ad as-yefk idrimen bac ad yaɣ i berra, ur teẓriḍ ara, xaṭer igerdan n tura, lweqt ibeddel. Donc ur teẓriḍ ara acu ara d-yaɣ i berra. Yezmer ad t-yawi wabeɛḍ ad d-yaɣ ddexxan, yezmer ad d-yaɣ ccemma. Donc tagini, donc ad s-tt-fken imawlan-nsen. Donc deg uxxam, donc yezmer ad tt-yečč deg uxxam, akken yezmer, mi iḥuss yefcel leǧwahi n 9 d 10, ma ad d-ffɣen akken 15 dqiqa-nni ttṛupuzin igerdan. Donc tagini, donc ad tt-yečč, en même temps ur t-teǧǧi ara ad ifibli, en même temps ad s-d-tefk l'énergie, en même temps ad yesɛu la concentration à l'école-ines. Donc tagini mačči d ḥaǧa t-iḍurren, contraire ad tɛawen surtout i ccetwa. Donc tament, teẓriḍ belli tament ulac acu ara s-d-tekkseḍ, telha ama f ṣṣeḥḥa-ines, ama f lǧessa-ines, ama f kullec, en même temps ad s-d-tefk, même si d asemmiḍ. Donc tagi ad s-d-tefk ciṭuḥ lḥamu. En même temps, ccakula-nni ad tɛawen le développement, le cerveau-ines, en même temps la concentration et les études-ines. Donc bɣiɣ diɣ ad hedreɣ ɣef ṣṣabun-agi-nni. Ṣṣabun-agi, donc xedmeɣ-as s zzit. Akka. Xedmeɣ zzit, tament, puisque xedmeɣ tament, donc transformiɣ tament-agi-nni, xedmeɣ-tt i ṣṣabun. Donc ṣṣabun-agi-nni nxeddem-it à froid, c'est-à-dire yesɛa, il est riche en glycérine. La glycérine-agi d tin i yettɛawanen aqadum n bnadem bac ur yesɛi ara tajayaɛt, bac tout le temps il est hydraté. Par rapport à ṣṣabun industriel, ṣṣabun industriel il est extrait de glycérine. Teẓram belli la glycérine il est plus importante la peau n bnadem. C'est pour ça la majorité n lɣaci i d-yettawin ṣṣabun i berra, aqadum-nsen akk sɛan akk, wa yesɛa lḥebb, wa yesɛa l'acné, wa yesɛa, il est sec, toujours tesɛa les rougeurs. Donc wagini, même si yessexdem-it bnadem, ama d amecṭuḥ, ama d ameqqran, ama d ameẓyan, donc ur tessexdem ara l'effet secondaire. Donc même si yessared yes, donc sya ar zdat, contraire, ma ur s-tsudd ara, ur s-txeddem ara i ḥaǧa n diri. Donc wagini, puisque ixeddem s zzit d ṣṣabun, donc d leḥwayeǧ i setten bnadem. Après, sɛant un autre additif, ça veut dire d win i s-rniɣ akkenni en plus n zzit akked tament. Donc rniɣ-as la propolis-agi-nni, xedmeɣ les boutons pour l'acné akked les infections intimes. Xedmeɣ-as lqahwa, xedmeɣ-t comme un gommage pour les points noirs, au lieu ad d-yesḍerḍiq bnadem. Donc directement tagi d taṣabunt ad tt-ixdem sur le visage-ines, ad tteffɣen, ad llint les pores-nni, ad ffɣent les points noirs. Tella aloe vera, gel de cactus, lait de chèvre, il hydrate la peau, en même temps l'éclaircissement. Tella l'argile-agi-nni pour la peau grasse. Tella la lavande-agi, win ur yessupportin ara rriḥa n zzit, donc il est parfumé. Donc à partir n wagini diɣen, nerna-as les huiles essentielles. Les huiles essentielles-agi-nni, donc ttuqament, ttraḥent. Donc par exemple, tella lait de chèvre-agi-nni, par exemple, wagi i d-nerfed, lait de chèvre, sɛiɣ dihin lait de chèvre. Mi dagi, acu s-nerna? Nerna-as huile de coco, nerna-as huile de ricin, huile d'amande douce. Donc yemxalaf par rapport ar wihina. Yella wagini, l'ortie-agi, wagi qqaren-as d azegḍuf. Ssnen akk lɣaci azegḍuf. Donc par exemple, wagi nerna-as toujours huile de coco, huile de ricin, la lavande. Yella wagi diɣ kif kif, donc toujours les savonnettes-agi par rapport à tidikina, sɛant huile de coco, huile de ricin, huile d'amande douce, nerna-as le romarin, le fenouil, donc nessexdam d leḥwayeǧ, les plantes médicinales, i sɛant lfayda, donc ssnen-tent lɣaci, en même temps tzemreḍ ad tent-teččeḍ, mačči d ḥaǧa zeɛma ad s-tiniḍ sya ar azekka, tezmer ad tḍur neɣ acu. Donc nexdem diɣ les sticks, nexdem les baumes à lèvres. Wagini, c'est avec, à base de la cire d'abeille. Acu d la cire d'abeille? D ccmeɛ-nni i yettweqqamen tzizwa. Cuffunt-tt. Donc, mi ara ččarent les alvéoles-agi-nni d tament, donc ɣelqent-tt s ccmuɛ, qqaren-as la super cire. Donc, nekkes-d la super cire-nni, nettoyer-itt, teffeɣ-d ccmeɛ d tawraɣt am tagi-nni, nxeddem les baumes à lèvres. Donc, nettdawi yes icenfiren, lɣaci, i ccetwa zgan ferqen, jraḥen, donc nettdawi yes-sen. Llant les crèmes-agi diɣenni, nxeddem-iten à base toujours la cire d'abeille, huile d'olive. Donc, tagi pour les cicatrices, l'eczéma, champignons, crevasses des pieds. Nesɛa tagi diɣenni, c'est une huile de massage. La majorité lɣaci neẓra-ten belli à partir de 50 ans, des fois que 30 ans, ak-yini sɛiɣ l'arthrose, sɛiɣ les varices. Donc, tagi, c'est une huile de massage, tesɛa la propolis. Teẓram la propolis, c'est un antibiotique. En même temps, c'est un anti-inflammatoire. C'est un antibiotique. En même temps, c'est un anti-inflammatoire. Donc, tzemreḍ ad tt-teččeḍ, tzemreḍ ad s-txedmeḍ d'autres utilisations. Par exemple, llan kra lɣaci sɛan des maladies sufella la peau. Donc, ur tezmireḍ ara ad ten-tdawiḍ. Mi ara tt-teččeḍ, yezmer ur tettdawi ara ayen yellan akken sufella la peau. Donc, nerra-tt akken nniḍen, nerra-tt la teinte de mère de propolis. Par exemple, akkagi, nerra-tt en liquide, tzemreḍ ad tt-txedmeḍ pour les verrues, tzemreḍ ad tt-txedmeḍ pour les aphtes, comme tzemreḍ ad tt-txedmeḍ les champignons entre les orteils. Donc, la propolis-nni diɣenni, xedmeɣ-tt daxel n zzit, teqqim di ṭṭlam. Donc, tefsi la propolis-agi daxel n zzit-nni, umbeɛd nettoyer zzit-nni, ssufɣeɣ-t-id akkagi, xedmeɣ-tent i les bouteilles. Donc, ttdawiɣ l'arthrose, les varices, les maux de gorge, la chute les cheveux, tout ce qui est douleur de tête. Donc, sɛiɣ diɣ tagi-nni, puisque xedmeɣ le miel diɣen, xedmeɣ-d nougat-agi au miel. Tagi diɣenni, au lieu ad yečč bnadem sskeṛ, neɣ ad s-d-yaɣ mmi-s sskeṛ. Donc, tagi-nni, xedmeɣ-as les graines de sésame. Donc, tagi tzemreḍ diɣ ad tt-teččeḍ, ça donne de l'énergie. Deg-s le miel, deg-s les graines de sésame, d leḥwayeǧ i setten bnadem, ur sɛant ara un effet secondaire. Ṣaḥit, enfin, ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. C'est Bouzguène, c'est Moufida. Ṣaḥit. Selmek.